Советон Цӕдисы ист мультипликацион кинонывтӕ йӕ зӕрдӕйы арф фӕд кӕмӕн ныууагътой, уыдонӕн цымыдисаг хабар. 1936 азы дӕсӕм июны фӕзынд Советон Цӕдисы ахӕм кинонывты ӕппӕты стырдӕр студи «Союз мультфильм». Уӕд хуындис «Союз Дет мультфильм», йӕ ном ын баивтой афӕдзы фӕстӕ. «Союз мультфильмы» бар баисты, раздӕр мультипликацион кинонывтӕ чи иста, уыцы студитӕ, ӕрмадзтӕ. Ног кусӕндоны фыццаг киноныв уыдис В Африке жарко, зӕгъгӕ. Хуызджын ахӕй нӕма уыд. Чысыл фӕстӕдӕр фӕзындысты хуызджын мульткинонывтӕ дӕр. Фыццаг стыр нывгонд киноныв Конек-горбунок рухс федта 1947 азы. 1960 азты фӕд-фӕдыл уадзын райдыдтой Советон Цӕдисы сывӕллӕтты уарзондӕр хъайтартимӕ мультипликацион нывтӕ Маугли, Малыши Карлсон, Умка, Ну погоди, Бременские музыканты, Винни-Пух, Крокодил Гена ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ӕстайӕм азты кӕрон студийы хаццоны радтой ӕмӕ зауат уавӕрмӕ ӕрцыд. 1999 азы та хицауады уынаффӕмӕ гӕсгӕ студи фӕстӕмӕ йӕхиуыл схӕцыд. Фӕзынд дзы сфӕлдыстадон совет, кусын дзы райдыдтой Уӕрӕсейы хуыздӕр мультипликатортӕ.